Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ingin membuktikan bahwa 15 tahun perdamaian Aceh, kita belum mendapatkan apa pun yang seharusnya didapatkan oleh rakyat Aceh. Hari ini saya membuktikan, neupeuhah até siat, wahai pemimpin Aceh. Anggaran miliaran triliunan nyang ka meungalir u Aceh uroe nyoe, le that rakyat nyang mantong udeb seungsara, nyang watée takalon deungon mata até, hana mungken uroe nyoe rakyat udeb nyang lagée nyoe rupa. Uroe nyoe lôn sampaikan deungon bahasa Aceh bahwa 15 thon perdamaian Aceh dan triliunan péng ka meungalir untuk Aceh, tapi Aceh mantong daerah termiskin di Sumatra. Uroe nyoe neukalon keudroeneuh, wahai bansa Aceh, deungon berbagai macam penderitaan ureuëng Aceh dan berbagai macam jeritan ekonomi ureuëng Aceh. Tapi péng Aceh uroe nyoe nyang na di Aceh difoya-foya, dibloe moto miliaran, kemudian dipakék bak hal-hal nyang hana peunteng, seumeuntara uroe nyoe na rakyat nyang geubutuhkan peue nyang seuharusjih uroe nyoe nyang harôh tapeureumeun. Keuzaliman peumeurintah Aceh uroe nyoe ka jeuet neuheuntikan. Uroe nyoe ka seb lah geutanyoe beufoya-foya ateueh na rakyat. Mantong na bansa Aceh, ureuëng Aceh uroe nyoe nyang rumoh dari peuleupah rumbia. Uroe nyoe neukalon na rumoh uroe nyoe, nyoe dari peulumpuk mia. Nyoe rumoh jih. Neukalon. Nyan ka lagée ba rumoh nyang uroe nyoe hana meurumpok sapeue pih bantuan dari peumeurintah. Nyoe keujadian uroe nyoe bansa Aceh. Deungon triliunan péng uroe nyoe di Aceh na rumoh ureuëng Aceh mantong lagée nyoe. Wahai peumimpin, neubuka mata até, neubuka mata nurani droeneuh. Kon keu neupeugah-peugah, kon hanya untuk jak cari sensasi. Uroe nyoe nyang kamoe lakukan adalah menggugat, mengkritik pemerintah Aceh supaya 15 thon damai beutôi-beutôi harus na keuadilan untuk rakyat Aceh, untuk rakyat geutanyoe. Mohon kritikan nyoe bék neuanggap keubencian. Kritikan nyoe kon kamoe benci keu pemerintah, tapi ureuëng meusampaikan fakta nyang teujadi di lapangan, bahwa na ureuëng nyang mantong meujeurit, seumeuntara geutanyoe mantong tafoya-foya ateueh péng dan jeuritan rakyat miskin. Ka seb, ka seb, wahai bansa Aceh, uroe nyoe kon keupeuntengan lôn, kon keupeuntengan lôn. Lôn demo kantor gubunur barosa, kamoe demo kantor gubunur barosa, hana soe bayeue. Hana ureuëng tunggangi, lôn hana ijok péng meusiribée rupiah. Kon nyan urusan uroe nyoe, kon nyan substansi nyang ingin tasampaikan uroe nyoe. Uroe nyoe bék neupeuleueh peusoalan Aceh uroe nyoe bak ureuëng laén. Tanyong bak droe keudroe uroe nyoe na peusoalan di Aceh nyang hana seuleusai uroe nyoe. Nyoe kheueh keujadian uroe nyoe, langsong lôn buktikan bahwa na ureuëng di Aceh uroe nyoe teumpat tinggai. Dari lumpuk mia, dari peuleupah rumbia geupeugét rumoh uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée peurhatian geutanyoe beusama, meunyoe na tuduhan-tuduhan bahwa ureuëng kritik peumeurintah adalah sebagai bagian dari keubencian, nyoe kon keubencian. Tapi ureuëng masyarakat ka menggugat bahwa peumeurintah nyang zalim nyoe harus kita akhiri. Ka seb 15 thon perdamaian Aceh. Mungkin nyan nyang peureulée kamoe sampaikan. Pemerintah nyoe neubantu kamoe bacut. Nyan, sabab kamoe ureuëng gasien that. Ureuëng gasien miskin lom. Nyan. Man peue na ék na neubantu lé droeneuh. Nyan, ayah na.